Siapa sangka yang kelihatan seperti perahu kecil biasa itu ternyata mesin penyelamat sungai. Di beberapa wilayah Tiongkok, sungai sering tertutup gulma air. Kalau dibiarkan, aliran air melambat, irigasi tersumbat, dan banjir tinggal menunggu waktu. Alih-alih pakai alat raksasa super mahal, mereka justru mengandalkan perahu sederhana yang dipasangi bilah pemotong di bagian bawahnya. Saat melaju, bilah itu langsung mencukur gulma dari dalam air. Potongannya naik ke atas perahu, lalu dikumpulkan untuk dibuang atau dijadikan kompos. Kelihatannya sepele, tapi satu perahu bisa membersihkan ratusan meter sungai dalam sehari, bukan cuma perahu lewat. Inilah cara sederhana yang menjaga sungai tetap hidup dan kota tetap aman dari banjir.